Хӑй ҫине ӗҫлекенсене Чӑваш Республики хавхалантарсах тӑрать. Тӗрлӗ тӗревпе пулӑшать. Уйрӑмах ку хушма хуҫалӑхсене тытса пыракансене пырса тивет. 2022-мӗш ҫултанпа вӗсем професси тупӑшӗ ҫине налук ятарлӑ йӗркепе усӑ кураҫҫӗ. Ял ҫыннине ҫӗршыв та, республика та пулӑшать. Килте ӗне, сурӑх, качака тытнӑшӑн, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ туса илнӗшӗн укҫа парать. Сӑмахран, пӗр тонна иккӗмӗш ҫӑкӑра сутнӑшӑн патшалӑх 3 пин тенкӗпе хавхалантарать. Выльӑх тытма кӑна мар, туянма та республика хыснара укҫа уйӑрать. Пӗр ӗне илнӗшӗн 70 пин тенкӗ саплаштарать. Иртнӗ ҫулта икӗ ӗнешӗн тӑкаксене тавӑрнӑ пулсан, кӑҫал – виҫҫӗшӗн. Ӑратлӑ вӑкӑрсен вӑрлӑхне туянсан вара хакӗн 90 процентне каялла параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх техникине е хатӗр-хӗтӗрне илсен 40 процентне, им-ҫам туянсан 30 процентне, хурт-хӑмӑр ӗрчетмелли материаллӑ пулсан 40 процент, акмалли вӑрлӑхсене тӗрӗслесен 50 процент тата ытти те. Иртнӗ ҫулта патшалӑх тӗревне 56 миллион тенкӗлӗх хӑй ҫине ӗҫлекен 841 ҫын илнӗ. Кӑҫал хыснара пулӑшу пама 226 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.